Sou, mir sinn erëm all zesummen hei, et heescht erëm vu Fall zu Fall. Dëst Joer wollt ech mol vläit adoptéiert gi vun engem oder vläit een adoptéieren. Wéi maan ech, wann ech elo en, komm mir fänken un, e Kand wëll adoptéieren? Wee muss ech froen? Bon, wann ech Single sinn, huele mer un, net ze vill Leit. Awer wann ech elo bestuet sinn, wann ech e Kand hunn, wann ech Kanner hunn, eng Fra, e Pacs, Muss du iergendee froen? Du muss esouguer ganz vill Leit froen, mee ech mengen de Roy ass besser do placéiert wéi ech fir der do déi néideg Detailer ze ginn. Spill mer elo Tennis an gehei deen deem aner Bäll dohinner. Nee, also muss elo mol ënnerscheeden. Dat eent ass d'Adoptioun, du bestuels elo eng Maischen an wéi dat dann hautdesdaags esou ass, huet déi Maische schonn e Kand an du fënns dat och ganz léif an du bass deem säi Pappi ginn an elo wëlls dat adoptéieren, dass dengem Conjoint säi Kand adoptéieren. Dat ass u sech kee Problem, do muss der mat d'accord sinn, däi Conjoint an dem Kand säin Papp, säin Biopapp, wann et dann een huet. Muss deen dat Also et huet ee méi, wann deen da bekannt ass. Jo, wann net bekannt ass. Jo, wann net bekannt ass. D'Filiatioun ass dann nëmmen etabléiert par rapport zur Mamm. An da geet duer, datt d'Mamm d'accord ass. Du muss allerdéngs mindestens 10 Joer méi al sinn, wéi dat Kand. Jo, mir hate jo rieds iwwer esou Familles recomposées, do kann et jo virkommen, datt effektiv méi eeler Kanner par rapport zur Fra notamment, Voilà, dann kann dat sinn. Also 10 Joer Ënnerscheed musse sinn. An aneren Adoptioune sinn dat 15 Joer, mee beim Conjoint sinn dat 10 Joer. Mir brauchen also dem Conjoint säin Accord. Mir brauchen dem aneren Elterendeel, soe mer einfach elo mol, wann e bekannt ass, säin Accord. Wat seet deen da? Giff deen einfach soen, jo, dat ass ok, du kanns mäi Kand adoptéieren? Jo, am Prinzip. Am Prinzip. Ah sou, an deem Moment ass deen och aus der Ierf, also wann deen ierf, verierft, ass dat Kand, wat ech dann adoptéiert hunn, Huet näischt méi ze gutt vun deem rechtlech. Du stells extrem gescheit Froen. Karin, ich liebe ihn. Wat kritiséiers du un deem Jong? Et gëtt en Ënnerscheed tëscht der einfacher Adoptioun an der Adoption, déi mer nenne plénière. Bei der Adoption plénière, do gëtt de Link mat der fréierer Famill geschnidden. An deem Fall, wou ech elo sot, ech adoptéieren d'Kand an den aner seet, huel et. Neen, dat ass eng simple. Well du kanns am Prinzip nëmmen eng Adoption simple maachen, à moins datt speziell Circonstances sinn. Mir schwätzen duerno dervu wann eng Koppel Kanner adoptéiert, wat mer ëmmer esou d'Adoptioun nennen, wou auslännesch Kanner oder, dat ass dem Karin säi Rayon. A mengem Rayon, do ass et eng Adoption simple, dat heescht dat Kand bleift Ierwe vun sengem Papp, mee et gëtt och däin Ierwen. Ah, dat heescht, dat ass an zwou Filièren, Adoptiv. En Double Dip gemaach. Dat heescht, Deen ee Papp, wou lo seet, ech ginn der mäi Kand, du dierfs et adoptéieren, ass awer dowéinst net eraus aus dem Schneider. Aus dem Schneider. Ganz genau. An dann hu mer nach d'Adoptioun tëschent tëschent Erwuessenen. Och dat ass méiglech, eng Adoption simple tëschent Erwuessenen. Oh, den aarme Roy, ech adoptéieren heen elo. Zum Beispill, ne? Awer nëmme wann ech averstanen sinn. Ja, Well s du mat him bestuet bass? Maja, ganz genau. Ah, nix a mech verliibt huet näischt domat ze dinn, well s du mat him bestuet. Gutt, gutt. Vu wegen déi Averständnisser. Ja, ja. Wann s de en Erwuessene bestuets an deen, wann s de en Erwuessenen adoptéiers an deen Erwuessen ass bestuet, da muss deem säin Ehepartner averstane sinn. Mee. An alleng duerfir klappt et net tëscht eis zwee, well d'Karin wier net dermat d'accord. An ech misst 10 Joer méi al si wéi s du. 15. Ah, 15 an deem Fall. Ja. Bon, Karin, da gëtt dat näischt. Also dat gëtt definitiv näischt mat eis zwee, wat d'Adoptioun ugeet. Gutt, elo an deem Klassche, wat mer nennen zwee Elteren, bestuet oder net bestuet, där sot mer elo, ob dat en Ënnerscheed mécht, adoptéieren e Kand. An dat Kand huet dann déi selwecht Rechter wéi e biologescht Kand. Genau. A wann ech scho biologesch Kanner hunn, déi hunn och kee Virdeel oder Nodeel par rapport zu den adoptéierte Kand. A wann ech dat Kand bis adoptéiert hunn, kann ech och net soen, oh, et seet mer näischt méi, ech entadoptéieren et. Nee, gell? Also ech weess, ech weess net, wéi et hei zu Lëtzebuerg ass, mee am Frankräich gëtt et effektiv eng Dispositioun, wann d'Kand, Ech mengen, dat muss awer da ganz schlëmm sinn, Stil, et huet een ëmbruecht oder datt ech dann ka soen, ech entadoptéieren. Jo, mee dat sinn extrem, extrem seele Fäll. De Prinzip ass, ech ka mech scheede loossen, ech ka mech entpaxen, mee entadoptéieren ass a priori net méiglech. Voilà, et ass net elo, oh, elo ass awer e klengt Schwäikand aus em ginn. Nee, nee. Oh, gitt mer en anert. Genausou wéi s de däi biologescht Kand jo och net kanns zeréckschécken. Ja, richteg. Dat heescht, et ass guer, guer keen Ënnerscheed méi tëscht engem. Nee, déi sinn total assimiléiert. Ganz genau. Erziel eis emol, wéi dat ass, wann ech Kanner also adoptéieren als Koppel, déi keng Kanner ka kréien oder déi seet, hei komm mir maachen eppes Guddes fir d'Weltbevëlkerung. Bon, dat ass e bësse méi eng eng laangwiereg Prozedur, wou ganz vill Formalitéite mussen erfëllt ginn. Mol einfach virausgeschéckt, am Prinzip mengt ech, bass de annerhallef, zwee Joer praktesch ënnerwee, bis dass de däi Kand definitiv bei dir doheem hues, wat heiansdo och e bësse problematesch ass. Du gees, bon, ech mengen am Moment hu mer haaptsächlech Rumänien, Südafrika, wou d'Adoptioun hierkommen, oder Korea. A wou s de an sech däin éischte Kontakt mam Kand hues, wou et e Puppelchen ass, zwee, dräi Méint al, a wou s de dann sech definitiv bei dir doheem hues, wann et mol annerhalleft Joer, zwee Joer al ass, wat an sech schonn reng psychologesch fir d'Eltere ganz oft e groussen Drock ass. Mee bon, et ass jo wahrscheinlech, well och e bëssen opgepasst gëtt, datt net egal ween esou. Wéi ass et da, geet et da méi schnell, wann s de e Kand aus der EU hëls oder aus dengem eegene Land, wéi elo e lëtzebuergescht Kand, eng Mamm? Mä ech denken, jo, wann s de elo hei zu Lëtzebuerg dat méchs, ass dat natierlech vill méi einfach. Ech mengen, wann s de an d'wäit Ausland gees, ass dat natierlech och vun de Formalitéiten hier alles nach vill méi komplizéiert, well natierlech déi Länner och hirersäits eben imposéiert kritt hunn, wéinst ebe Kannerhandel vill méi, vill méi rigorös virzegoen. Du hues och Länner, wou entretemps d'Bevëlkerung selwer ekonomesch sech verbessert huet. Dat heescht, déi Länner insistéieren och elo éischter, datt déi Kanner solle bei sech am Land adoptéiert ginn an net méi esou vill an d'Ausland soll eben adoptéiert ginn. Fundamental muss de beweisen, datt s de déi néideg Moyens financiers hues, fir fir dat Kand opzekommen. Du muss bei den Dokter goen, du muss beweisen, dass de an enger kierperlecher, geeschteger Gesondheet bass, déi dech à même mécht, fir sech kënnen ëm dat Kand ze këmmeren. Du muss beweisen, wéi gesot, dass de finanziell déi néideg Moyenen hues. Du gees am Prinzip duerch eng Enquête sociale, wou en Assistant social bei dech heem kënnt, fir ze kucken, wéi ass et doheem, Wéi gesäit dat Haus aus, wou dat Kand soll wunne kommen? Ass garantéiert, datt et seng Zëmmer huet, datt et gutt encadréiert ass, etc. Hunn d'Elteren déi néideg Zäit, fir sech ëm dat Kand ze këmmeren? Du sees elo d'Elteren. Muss ech zu zwee sinn, fir kënnen ze adoptéieren, oder kann ech och als Jonggesell soen, hei. Ech mengen, dat war scho prinzipiell déi ganz Diskussioun, déi gefouert ginn ass ronderëm d'Introduktioun vum, vun der homosexueller Ehe, well dat eebe genau D'Konditioun wor, fir datt ech ebe kann adoptéieren, fir datt ech eben zu zwee. Dat heescht, ech kann als Single och elo Kand adoptéieren, wann déi dote Fäll agesat. Nee, net. Du kanns en Erwuessenen adoptéieren, dat kanns de. Also wann elo en, ech soen einfach elo, en eeleren Här huet weider kee Kand a kee Kënn a seet, hei de Gérard, ech fannen dat wierklech e super léiwe Kärel an ech drénke mat deem eemol d'Woch een an ech fille mech wierklech, do ass eng Relatioun, déi méi wäit geet wéi elo nëmmen einfach Kollegialitéit. An komm, ech adoptéieren dech. Dat geet och relativ onproblematesch. Da geet dat relativ onproblematesch. Dat ass eng Requête, dat ass ee vun deene Fäll, wou s den Affekot muss hunn. Et muss en Avoué eng Requête opstellen, déi gëtt een of um Geriicht. An dann rifft d'Geriicht deen, dee soll adoptéiert ginn, an deen oder déi, déi sollen adoptéieren, fir sech e Bild ze maachen, datt et net aus onlauteren Ursaachen ass. Déi eenzeg wierklech Konditioun, ausser der Alterskonditioun, ass, datt et zum Avantage ass vun deenen adoptéiert gëtt. Jo, natierlech ass et zu dengem Avantage, well du hues elo en zousätzleche Papp, du hues eng zousätzlech Bannung, du hues och eng zousätzlech Ierfschaft. Dat ass ganz, ganz kloer. Also alles nëmmen zu dengem Avantage. Wat d'Geriicht ebe kuckt, ass, datt wierklech tëscht eech zwee en anere Lien besteet wéi nëmmen deen, mir wëllen Ierfschaftssteier spueren. Also do soll schonn e Lien d'affection do sinn an esou weider. An duerfir gëtt ee geruff an d'Chambre du Conseil, dat sinn och keng ëffentlech Sëtzungen, an do maachen d'Riichter sech e Bild. Ech muss awer do och eppes richtegstellen, dat ass déi faméis Geschicht mat der Ierfschaftssteier spueren. A sech spuers de keng Ierfschaftssteier elo alleng nëmmen duerch eng Adoptioun. Dat heescht, vum also vun der Taxatioun hier vun der Ierfschaft ass et esou, datt also déi adoptiv Kanner, déi erwuessen, a sech dee selwechten Taux bezuelen, wéi wa se Friemer wieren. Et sief dann, et si Kanner, déi bei dir am Ménage schonn déi ganz Zäit gelieft hunn. Dat heescht, wann deng Partnerin, däi Partner e Kand vu klengem un mat an de Mariage bréngt. Oder du hues een adoptéiert als Koppel. Voilà, voilà. An herno mëss de. bei bei dengem Conjoint sengem Partner, sengem Kand eng Adoption simple, dann ass dat Kand natierlech ierfschaftsrechtlech gläichgestallt mat deenen aneren. Mee et geet eben do drëms, fir ze evitéieren justement, dass de Kand adopt oder en Erwuessenen adoptéiers, fir datt e Fir keng dat heescht, du Ierfschaftssteier bass muss meng bezuelen. beschte Frëndin, Voilà. ech hu keng Famill, ech wëll där alles Du hues en verierwen, ech Testament mierken, gemaach. ech hunn net méi vill laang, komm mäi gutt Karin, dann adoptéieren ech dech, da bräich ech keng Ierfschaftssteiern. Dat Dat hëlleft geet mer guer net, näischt, nee, nee. gëtt keen Ënnerscheed. Mee ech hunn awer, ech kennen awer Leit, déi Kanner adoptéiert hunn als Single. Et gëtt et awer zu Lëtzebuerg. Also am Prinzip, d'Konditioun ass, dass de zesumme bass, fir zesummen eng Adoptioun ze maachen. Oder si hunn eng aner Nationalitéit. Dat ass elo, elo si mer am Droit international privé, elo fänkt u ganz komplizéiert ze ginn. Wat fir ee Gesetz ass applicabel zu där Adoptioun? Ah, dat heescht, du hues en hollännesche Pass, da bass de an hollännescher. Voilà, wann en Hollänner en Chines adoptéiert, dann ass villäicht d'Gesetz esou, datt et geet. Mee d'Lëtzebuerger Gesetz schléisst et aus. Ok. Mir hoffen, mir konnten Iech alt erëm weiderhëllefe bei E Fall zu Fall, wou mer Iech och dat nächst Kéier erëm wäerte begréissen, fir iwwer eppes aneschtes ze schwätzen. Schéine gudden Dag nach.